Thank you. Kinsa give ni mo milk? Ogse. Ki ogse? Ha? Oh, unsa ingon ni Tita Tam og Tita Wang? Ingna hi Tita Tam, ingna. Hi Tita Tam. Hi, Tita Tam. Ana ba wave ba na? Babay anak. Na hi Tita Wang. Uy, mahagbungan ka na. Ala, bugat ra ba na? Ala, mahagbong na ron. Bugat ra ba nito eh. Ang nasa, thank you. Kantay sa thank you, be. Kanta sa thank you. Doy. Bastian, kanta sa thank you ni Tita Tam, dali. Sige na, thank you. Sige na, babalik ka. Bugat na. O yun sa ingon ni Tita Wang o ni Tita Tam? Bastian. Kusga, kaya di ka dungog si Tita Wang. Kusga og sing ba? Kusga og sing. Hala, tanaw. Hala, magbunga na. Magbunga na. Ay, magbunga na. Ingnas, kantahin sa thank you. Kanta sa thank you lagi. Thank you, Ingna. Na. Lagi na. Kanta sa ka. Okay. Ingna. Kanta o happy birthday, we. Happy birthday, why? Ano, sa to? Happy birthday, why? Naay baboy pulos. Huy! Naay baboy pulos. Baboy! Happy birthday, way! Naay baboy pulos. Sito na ay baboy pulos. Tambok. Mga bisita puros. Ayaw ba kayo mahagbungan ko? Ano? Kasi nagsinga na si Kuya. Oh. Happy birthday. Kuya Binjo. Thank you. Alay. Bye ni Tita Tabog ni Tita Wang. Na bye-bye. Taag kamot. Bye.